Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut arfernat, immikkoortunit 13-ineersoq, atuagaq aappaat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Siuliani tusarfigereerparput Nortup qatanngutini qanoq inuuneqarsimanerminik oqaluttuukkai. Tassa imigassamit assut tigusaasimagaluarami. Oqaluttuariumasimasara oqaluttuaralu tassa tassunga killippoq. Inuusuttut taakku qanoq pisimanerat uangattaaq kingusissukkut tusarpara. Kisianni itinerusumik eqqarsaateqarfiginngilakka, tassa taamanerpiaq. Nortu nangippoq. Qarasariniagarami iseriattuinnaavoq. Kingusinnerusukkut aatsaat imigassamit inussiaataanera qaangerlugu angerlarsimaffitsinni Angerlap Angerlasinallu perorsaasimanerat meeraallunga naalassimasara maanaannakkullu atorfissaarutisisimasara kingumut nassaareqqissimallugulusooq inuttut inuulerama suli inuullunga qaangiisimanera qujassutigilerlugu aamma eqqaavakka inuusuttut taakku isummakkut oqarlunga: Ajoqaaq, suli taamaannerminni toqugamik. Kikkuunerilu nalunngereerassigik tassunga killiinnarpunga. Nortu nipangerpoq nulianilu qungujulluni sikimmaallaffigalugu. Qungujunnera tusarnaartuisa maluttajasuisalu oqinnerulersimanermik takusaqarfigisoraat. Nipitunerusumik nipikinnerusumilluunniit immiartorfippalupput. Arlaannillu ungasinnerusumi issiasunit paasissaanngitsumik oqarpallatsiartoqartarpoq. Nortummi oqaluttuaanit sunnertisimalaanngitsuunngillat. Sumit tamaannga qatittuarpalulaartoqartartoq nipangiimitsiartullu Niviaq Nortumut saalluarluni pilerpoq: Danmarkimiittarsimaqaatit arlaleriarlutit. Qatanngutitta arnat ilaat Ornaavia Danmarkimiippalunniaraluarpoq sulimi ajunngikkuni. Sulilumi ajunngitsumik isumaqarfigaarput toquneranik nalunaarfigineqannginnatta. Immaqa umiartorutulernerpit nalaani tappavunnarsimasimammat naluat ilisimasaqarfiginagulu. Niviaq akunnattooriartorpoq maangaannarlu kipisutut illuni. Aap, akunnattooriartorpoq eqqarsaammini ima saqqummertoqapallammat: Ajuallatsinnialernerpara. Nortullumi kiinaa taarsiallattutut ilivoq. Soorlumi arlaatigut annersinneqalaartoq. Allannguallattuusaarnerali sivikitsuinnaavoq. Utoqqatserpaluttumilli qungujuppoq oqarlunilu: Utoqqatserpunga, kisianni Niviaq, imaallaat periarfissippamma qulaatiinnaraluakkama oqaatiginissaanut. Angajoqqaatsinnit Angerlamit Angerlasinamillu oqarfigineqartarsimavugut. Ilaannaat issuarlugit aajuna tamassi nalunngereerluarisi. Kingusinnerusukkulli atassuteqartuaannarnissamut atassuteqarunnaarnissamulluunniit illit aalajangiisuujumaarputit. Kingusinnerusukkut atassutaarunneq uanga nammineq pisuussutigisimavara. Taamaattumillu Danmarkimi Ornaaviamik tusarsimanngilanga. Tusarsimaguma immaqa kalerriussimassagaluarpara paasisaqarfigeriarassi. Imaattoq sulili periarfissaqaqaaq. Danmarkimi ilisarisimasaaloqarpunga, paasiniaaffigissavakka. Taamaalisorlu matu ikersiallappoq, neriniartarfimmilu kiffat saqisut ittuat alakkarpoq. Suniartoq paasisimallugu Nortup akuersinini assamminik usserluni takutippaa. Soorlu aatsaat tarritsiaraluanngilaq. Matut mappeqqipput. Saqisullu eqqussileriallarput qallersukkanik. Ukulu iluasaagaarpalunniaramik. Nerisagut siulliit apparinnguatsiarmata tamusseqqilaarallarta. Nuliaralu iluarisaratsigu unnuup taamaalinerani sumininnguartorneq. Oqarlunilu maligassiuiniarunarluni tigusileriallartoq: Aaligooq sumininnguit. Taannaqalimi kiassarinniaqili. Inoorsaarneqartut ajorinngilluinnarpaat. Natseq kisimi akunnattuungaqqaaraluarpoq, sunaaffali nerilluassalluni. Puulukimit syltiliaq akiunngilaa, maminunngooq eqqaanaralugu, soorlumi allarpassuit aamma taama oqartarsimasut. Nortortatta paasilluanngilaa qanoq akulikitsigisumik katersoqatigiittarnerput. Maleqqia appittorlu pineqartup tamuaani iiniapallariarlugu ingiariaavoq: Ilumoorputit. Tassa eqqarsaatigisimagaluarpara apeqqutiginiarlugu qanoq akulikitsigisumik katersoqatigiillusi naapisimaqatigiittartusi. Oqarsinnaanngilagut aalajangersimasumik akuttussilimmik naapeqatigiittarluta. Atagu, maannamut qasseriarpugut? Aallaqqaataaniit taagorlakka. Aallartissutigalugu uatsinniippugut Maleqqiakkunni. Tassa aalajangersimalluta aallartisarniarlutalumi angajullerneerniarluta. Taava peqqissunnguaq peqquteqartumik piumasimanngimmat qulaatiinnarlugu Unatsiakkunniippugut. Taava taamani peqanngitsortarput Nortu qulaatiinnarlugu Masarunakkunniittussaasimagaluarpugut. Taakkuli aamma qulaatiinnarallarsimallugit Niviakkunniippugut. Taakkununnga tulliliullugu Masarunakkunniippugut, tassa qulaatiinnaraluakkatsinni. Taava Mikkiimiittussaagaluarluta imaluunniit Mikkiikkunni peqanngimmat kingulliusumik Paneeqqakkunniippugut. Taavalu tassa maanna Nortukkunniittunik oqaatigineqarsinnaalluta. Kisianni taakkunaniinnitsinnit amerlanerusunik oqaluttuartoqarpugut. Tilluta uatsinniinnitsinni Aleqatsiaq takkuteriataarmat inuunerani pisimasut ilaannik oqaluttuartipparput. Masarunakkunniikkatta angutip Tunumi toqusimasup allakkamigut misigisalikkersaarnera atuarneqarsimavoq. Taava qatanngutigiusugut sanitsigut aappaasunit Masarunap nulia Nivikkannguaq oqaluttuarsimavortaaq, allallumi aamma assigiinngitsutigut akunniliisarsimallutik. Taamatut angajullerneertunik ingerlanerput malittariniaannassagutsigu Paneeqqakkullu kingulliullutik pimmata tulliukkaluartorlu Ornaavia peqanngimmat, taava Paneeqqakkut tullinnguussimagaluarput qaaqqussuussallutik. Aap, tassa nuliaralu Mikannguaq oqaloqatigeereersimavugut uagut tullinnguutigunaratta piareersassalluta piareersimassallutalu katersoqatigiissitsinissamut. Kisianni maannarpiaq suli naluarput tamanna qaqugu piumaartoq. Kisianni akuttunerusumik pilerpoq: Eqqarsaatigeriataarpara Nortup peqataajumasarnera Nortukkut, soorunami nulianilu qanorlu piffissaqartigisarnera. Immaqaluunniit nalunaannerussaaq toqqarluarlugu aperigukku. Tamatta ataatsikkut nalujunnaarsinniassammatigut. Nortu, ukiup qanoq ilinnera piffissaqarfiginerusarpisiuk? Qanorinnikkut sulinngiffeqartarpit piumasannguarnik piffigisassarnik? Aap, tassa ajornanngikkaluarpoq atorfiga sukkulluunniit qimassimatsiassallugu pingaartumillumi maannakkorpiaq. Tassa tullersorteqarpunga isumannanngitsumik. Sulinngiffeqavittarnera sapinngisamik ukiuunerani pisarpara. Aalisakkanik tulaassuineq annikilligaangat. Kisianni taamaakkaluartoq immikkut sulissutigisariaqartunik saqqummersoqariataartillugu uninngasarpunga suliassanngorsimasup isumannarunnaarnerata tungaanut. Qinnutigiumagaluarpara ima oqaqqaarlunga: Sunnguamilluunniit akornusiissanngilagut. Oqareernittulli katersoqatigiittarnissinnut maannamiit peqataanngitsoorumanngilagut. Tassami akornutissavimmik akornutissaqartinnagu, soorlu napparsimanermik allamilluunniit. Taamaattumik sivisunerpaamik qaammammik ataatsimik sivikinnerpaamillu sapaatip akunnerinik marlunnik sioqqutsisumik kalerrinneqartarnissarput tassa tulluartuutilluinnassagaluarparput. Taamaaliortarnissaq pissusissamisuuginnartussaavoq, kisianni soorlu oqartunga maannarpiaq naluarput tullianik katersoqatigiinnissamut qaqugu inorsaariumaarnerluta. Eqqarsaatigeriataarpara qanilluinnartukkuunavianngitsoq. Maanna atasuinnarmik marloriarluta takusimavugut pissutissaqavissumimmi nuannerluinnaqqissaartumillu. Pisimasut nuannersut taakku marluk pisimasorsuarnik tusarfigisavut, pingaartorsuarnik pissarsiffigisavut eqqarsaatitsigut inooqataaffigitsiarallartigik pisimasunik allanik akuneqartinnagit. Taamaattumik immaqa qaammatit arlaqartut aatsaat qaangiuppata inorsaariumaarpugut. Kisianni Nortu, sapinngisamik sioqqutsilluarlunga nalunaarfigiumaarpassi. Qujareerpugut, assut qujavugut. Takusinnaavara ilaasa passimmiutik takusaleraat. Tassa soorunami suli ammavugut. Kisianni aamma sivisunerusumik isersimanissamut pinngitsaalineqanngilasi. Tamassi aqagu sulisussaavusi. Sungiussimagaluarparsimi. Sulinerli inuussutituarigatsigu ilaqutariit nuannaarlutik takummaallutillu naapeqatigiinnerannilluunniit pingaartinnerusariaqarparput. Takuuk, tamaannarnialerattali nuliama pilerissutaasa iligisimagaluarpaat erinarsortunik tusarnissaq. Ilimasumisaaraluaratta arlaatigut erinarsorumallissasoralusi, kisianni naamik, oqarlangalu: Tassuuna pakatsilaarpugut. Maanna anialinnginnissinni tamakkersimanissinni erinarsuummik atuisinnaanngilasi. Qatanngutigiissuit taakku nalunanngitsumik tupaallapput nipangiinnarlutillu. Soorluli tassa kiagullunga imermik nillarissuarmik kuineqarlunga tupaallaruttorama qangali silattorsernnannguarsi. Asuuna Amaannaq pilersoq. Taanna Qaarnerup nulianga. Nortu ittoorigaluarlugu assut qutsavigaara tamatuminnga saqqummiussimmat. Naapeqatigiittarluta aallartikkattali erinarsuummik ataatsimilluunniit atuisarnissaq assut kissaatigisimagaluarpara. Maannamulli uannut nangartarsimallunga. Imaattoq kikkut akuersaarpat, talinilu kivillugu. Talerpassuit qangali napataraalunnguarsi. Amaannaq unnussiummi appigit, taanna uatsinni atortagarput. Tamarmik nalunngilaat. Asuuna uiata Qaarnerup naalanngitsuugassaarpalunngitsumik oqarfigigaa. Ila ukorsia. Isummat eqqortissimasut seqineq unnummi atoramikku. Amaannaap erinagissusia tusarpaat. Nortup nuliatalumi qanoq killitsigisimaarnertik isertuanngilaat. Qulequtaq alla: Nalunaarutisiat. Qatanngutigiissuit angajoqqaat Angerlap Angerlasinallu kinguaavisa ilaat Nortumik nulianillu ilaqarsimallutik misigipput inuunerminni Ilorlikkut ittumik qanoq pisuunnguallatsigalutik. Inuunermi pisartunik sulilu pisarsinnaasunik qanoq paasisaqaallatsigalutik. Tullianillu naapeqatigeeqqinnissartik suli qilanaarnarnerulersorlusooq. Taamaattoq katersoqatigiissitsinissamut tullinnguuttut, Panneeraq nulialu Mikannguaq, ilisimatitsipput qaammatit arlaqartut qaangiuppata aatsaat qaaqqusissutinik nassitsiumaarlutik. Naapinnginnissamik sivisuallaarnissaa ilaasa nuannarinngikkaluarpaat, pissutigitinniarlugu inuunerup nalunassusia. Toqukkut qimagutilertortoqaratarsinnaagamik. Taamali oqartut aamma illuatungilerneqarput. Katersoqatigiittarnivut toqusoqarsinnaanermit aalajangiiffigisassanngortissinnaanngilagut. Toqu ujanngilarput. Toqulli naniumallerunitigut naniumaarpaatigut. Tamatumunngalu tukkartuisoqarsinnaanngilaq. Sunaaffali siumut pilersaarutigisat allaalluinnartutigut allanngortinneqarumaartut. Siullermik ima pisoqarpoq. Nortukkut akunnittarfimmi nunami alianaatsumik nuannerluinnartumillu katerisimaartitsinerisa kingornatigut Maleqqia Nortumit allagarsivoq imatut imaqartunik ilaannakusiorlugit. Ilisarisimasama umiarsuaatillit taakku siornatigut atassuteqarfigisimasama Ornaviap sumiinnera nassaarisimavaat. Allaffimmiumillu ilaannut arnamut inuusuttuujunnaartumut uillarnermullu takusartissimavaat. Taassuma naapisimaarsimavaa oqaloqatigilluarlugulu. Ornavia ajunngilarooq, kisianni qangatut peqqissuujunnaarsimavoq. Tassa ukiut pingasungajaanngooq allaffimmiumit tassannga takusarneqarnerata siornatigut napparsimasimavoq perulunnartumik. Tamatumalu kinguneranik isigiarsuttunngorlunilu tutsarikkunnaarsimavoq. Allatigulligooq peqqippoq. Assullugooq qanorililluniluunniit nunatsinnut tikeraatsiarusukkaluarpoq. Taava Nortu namminerisaminik ima allassimavoq. Nuliaralu oqaloqatigiissinnarluta oqarusuaatikkullu atassuteqarfigereerlugu akuersivoq uatsinnut juullisioriartorniarluni. Tassalu ippassaq nuliara aallarpoq ernerput ilagalugu Ornavia aallugu. Panipput uanga maani ilagaara. Nangissimavorlu. Sila qanorlu periarfissaqartigineq takusinnarlugit juullip ukiortaallu akornanni alakkaateriaannaavugut. Kisianni eqqarsaat taanna nuliama Ornaviallu suli naluaat. Immaqa piviusunngussanngikkaluartoq siumut ilisimatitsutigilaaginnarpara. Ila ukorsiia. Maleqqia allamik oqaranilu qamuunali Ornaviap ajunnginneranik qiimmattaateqarluarluni nutaarsiassamik tamatuminnga qatanngutini aappaallu kalerrisarpai. Qatanngutit aappaallu sooruna tupaallallutillu nuannaajallaqilik nutaarsiassarlu pingaaqisoq taanna eqqartuisitsilinngitsuunngilaq Nortukkunnut juullisioriartoruni taqqavaniiginnarumaarnersoq. Anersa Nuussuarmut alakkariartussasoq. Allarpassuarnillu. Suulli tamarmik nalunaraluartut ataaserli tamarmik nalunngilaat. Qatanngutsik Ornavia takorusukkaluaqaat. Ilaallumi qamuunamikkut ilimasumisaarput qanoriliallannikkut takussallugu. Asasara tuttu. Qaqugumi taava isumaqatigiissutigisinnaavarput katilluta aapparilivinnissarput. Ataasiarnanga oqarfigereersimavakkit uanga perorsagaaninnut naleqqutinngitsoq katissimanata ineqatigiinnerput aappariilersimasutullu inooqatigiinnerput. Oqartaraluarputit sungiutissagiga. Kisianni Massakkumut ima sungiutinngitsigivaraa allaat artornartikkiartuinnarlugu. Piumalleruttami taamaaliinnariaagaluarpugut, qanorli immitsinnut paasisimatigivugut? Paasisimatigivugut, paasisimatigivugut. Taamatut oqaraangavit qanorpiaq isumaqarnerit uanga paasineq sapertarpara. Sunaana immitsinni paasinngisarput? Uanga paasisimavakkit. Piumasaqartarnerit paasisimavara. Qasusarnerit paasisimavara. Ilaanni anginerusumik imigassartarumasarnerit paasisimavara. Pigisarnik peqqissaarussinerit paasisimavara. Paasisimavakkit. Kisianniuna tamatigut isumaqatigiinneq ajorikkit. Tamannalu paasinnissinnaannginnermik kinguneqartittarpat. Paasiniartigu isumaqatigiikkunnaartarneq inuunermi pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Isumaqatigiikkunnaaraanni oqaloqatigiilluarniartariaqarpoq isumaqatiginngisutaasoq assigiinngitsunit isigalugu paasiniarlugu. Oqarlagaat, naak siornatigut aamma taamatut oqartareersimagaluarlunga. Asanninnerma paasinittunngortippaanga, aamma asanninnerma isumaqataajunnaarsippaanga. Taamatut oqaraangama qanoq immitsinnut paasisimatigivugut? Nalunngilat sunarpiaq eqqarsaatigisariga isumagisarigalu. Tassalu kinguaassiuutitigut atoqatigiinnissarput. Aappariinnermi tamanna angisuumik pingaaruteqartuusoq soorunami nalunngilarput. Suli aappariilersimannginnatta pingaartoq tamanna uagut nammineq misigisaqarfiginngikkaluarlutigu. Atoqatigiinnermi immut qanoq paaseqatigiitsiginissaq apeqqutigisarpara. Maannamulli piumaneq ajorputit. Aap, piumaneq ajorninnut suna pissutigiga nalujunnaareersimalerpat. Maannalu naggataarlunga tamatuminnga ilisimatissavakkit. Uannut illersorniarlunga taamaaliorpunga. Inullu kinaluunniit imminut illersortussaavoq. Uannut illersorniarlunga aappariilersinnata atorterusunngilanga. Pilerissuseqanngitsutut isumaqarfigissanngilarma. Atoqatigiinnissamut pilerissuseqaqaanga. Maannamulli noqissinnaassimavunga. Noqittuassaangalu aappariittut katititaasutut inooqatigiilernissatsinnut. Aappariinnerup avataatigut atortinngikkuma aamma pasillerneqassanngilanga aappariinnerup saniatigut allasiorsinnaasutut. Ivalu Tuttulu ataasialinngillat taamatungajak oqaloqatigiittarlutik. Ivalullu misigerrajussimavaa qanoq isumaqarnerminut Tuttu qanilliartortikkini. Tuttup isumaqatigiartoraani. Tamannalu allaqqussinnaanngitsutut isigaa nuannaarutigalugulu. Ajugaaniarnermik pinnani, ilaana, ilaana. Tunngavippiakkulli nalunnginnamiuk nammineq eqqortumik pilluni. Tuttup Ivalu asasorujussuuaa. Tamanna qangalili nalujunnaareersimavaa. Miserratiginngilluinnarpaalu ilisarinerujartortillugu aamma asajartuinnarsimallugu. Tutikkumallugu pileritsaattalerlugu itigartittalermani narrutsaatigisarsimagaluarpaa. Ilami allaat narrujuummissutigisarlugu. Isumaqartillugu Ivalup narrugigaani. Tuttu inuusuttutsialassuuvoq isikkuminartoq. Paasereersimavaa arnanit uummalliutigineqartarluni. Misigisaqarfigereersimavaa arnanit siniffimmeeqatigiumaneqartarluni. Tamatumalu isumaqalersissimagaluarpaa tassa piumasani tamaasa pisinnaallugit. Sunaaffali Ivalumit akimmisinneqarsimavoq. Itigartitaaninilu pillugu narrusukkunnaaraangami tupigusuutiginngitsoorneq ajorpaa arnap Ivalup inuunermik atorluaaniarnermini aalajaassusia. Taamaanneralu Tuttup pingaartikkiartorlugulu iluatigiartuinnarsimavaa. Taamatut siullermik itigartaleqqaaramiuk angutaassutsi ajorsartinneqartutut isumaqarfigalugu nuannarinngilluinnarsimavaa. Paasitinneqarsimavorli taamatut eqqarsaateqarnermini kukkulluni. Tassa eqqarsartarsimagaluarpoq arnat angutinut naalaannartussaasut tunniutiinnartussaasullu. Sunaaffali Ivalumit akimmisinneqarsimavoq. Angutaassusia, angutitut ataqqinarumanera assut annersinneqarsimagaluarpoq. Oqarsinnaanngilaq kingunerilermat naammagileriartorsimallugu. Pilerissutsinili noqinnerusinnaalersimavaa. Taava piumasarnut ajunngitsumut tunniutiinnarpunga. Pilerissuserali imminermini ima qasukkarsimanngitsigaaq piaarnerpaamik katikkumassallutit, Ivalumut oqarpoq. Ajunngilaq. Uangattaarma ilinnut aamma ima pilerissuteqartigaanga akuersinissat erinitsaalluinnarsimallugu. Maannalu akuersigavit uangattaaq piareersimavunga piaarnerpaamik katikkumassallutit. Ila ukorsiaa. Maleqqia allamillu oqarani nutaarsiassamik tamatuminnga tusarami, qatanngutaalumi aamma allat, nuannaajummernermik. Ukiortaap sapaataani katinniartunngooq. Asasara Maleqqia Mikki sumiiffissarsivara. Nunatuumiippoq. Aleqatsiaq. Ila ukorsiaa. Maleqqiap nalunaarutisiani taama naatsigisoq atuarlugulu oqarpoq. Taamatullu nalunaaruteqarsimasoq piffimmi siullermi aggerniartoq tusarsimallugu erinitsaativillugu kiisa taamaalluni tikimmat paasisaqarfigaat nalunaarut taanna makkuninnga pisimasoqarfiusimasoq. Aleqatsiaq oqaluttuarpoq. Taamani tassami sivitsorpoq. Taamani sunaaffa qatanngutigiussutsinnik katersoqatigiissitsiniarlusi aallarnersarlusi ilissinniittusi aqqusaarama unnuillungalu. Aqagukkut ingerlaqqinnissanni allaalluinnartumik siunertaqarsimagaluarpunga. Naatsumik ima oqaatigisarialimmik. Arnaq tassa Panik taanna inerissimasoq naapitsiagara sumorsuaq sumorsuaq qimarratiginiarlugu. Kingorna naapeqqinnissaa ilimanarunnaarsilluinnarlugu. Sunaaffali Niviakkunni unnuigama sinissinnaasimannginnama. Inuunera sarsuatitatut ilillugu isiginnaarsimavara. Ullaassanngortorlu imatut aalajangerpunga. Qimaasutut qimatserisutulluunniit ingerlaqqissanngilanga. Qatanngutit sinneruttut sumiinnerinik paasisassarsiorlunga ujarlerniarpunga. Tamatuminngalu aalajangerlunga ulloq taanna aallarsimavunga. Aallarama Nortumut siusinnerusukkut naapitsiarsimasannut taamanili ilissinniikkama oqaatigisimanngisannut Nortumillu atassuteqatsiarneq ingerlattuarsimavara. Naggataatigut paasillugu qatanngutinnit sumiiffissarsinngisarput tassatuaalersimasoq Mikkeertarput. Taava angalalerpunga Mikki sumiiffissarsiniarlugu. Paasigakku uangaannaq suliniaruma piffissaq sivisooq atortussaallugu ilisarisimasatoqqama ilaannik naapitsigama sulerininnik ilisimatippara. Aatsaat taama aalaniarpoq neriorsorlungalu tusarrajassagaluaruni kalerrilertussallunga. Qujallunga qimappara missiliukannerlugu ilisimatiinnarniarlugu ulluni qaammatinilu aggersuni sumiissanganinnik sumilu najugaqassanganinnik. Nunaqarfiit illoqarfiillu ilimagimisaartaraluarlugit taamak sumik paasissutaasinnaasumik pissarsiaqanngilluinnarpunga. Kiisa eqqarsartalerpunga immaqa uffa qangali toqusimasoq ilisarisimasaqannginnamilu tusaamaneqanngitsoq naluneqartorlu. Kisianni suli neriuppunga. Qujanartumillu piffissaqarluarpunga akissaqarlungalu nunaqarfinnut illoqarfinnullu tikinngisannut paasiniaaqqinnissamut. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut arfernat immikkoortunit 13-ineersoq, atuagaq aappaat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.